También iniciar la oración, la rogativa. Ahí estamos, vamos a vivir y acompañar este momentito de saludo al sol, digamos, de oración al amanecer. Siempre el amanecer también nos invita a recibir un nuevo día con sus sueños, con sus esperanzas. Y cada mañana, cada uno de nosotros inicia el día, bueno, mirando un poco el horizonte, mirando con esperanza, que cada día que recibimos también como regalo de Dios, con todos los dones de la creación, ¿no? Que la cultura del pueblo mapuche reconoce en el agua, en la tierra, en el aire, en el fuego, en el sol. Esos signos que nos hablan de el Padre Dios, Padre grande, Padre creador, Padre de todos. Y bueno, agradecer a la Ñuque Mapu que nos sostiene, somos de la tierra, estamos en la tierra. Y la tierra nos reclama también el cuidado, como cuidamos a una madre, y sobre todo Papa Francisco ha sido una voz, un grito a la humanidad. Seferino, cuando quieras, estás comenzando. Ahí le voy a sacarle foto igual. No tengo amor suficiente, tengo que sentar, ponerle las gotitas, pasarle el trapito. No siento los dedos para hacer eso, realmente no lo puedo hacer. ¿Qué tiene si le sacas foto con el lente mojado? No se ve. Siento que es parte de la experiencia. Están viendo aquí el cable, los que están en esta dirección, estén atentos. No van a quedar pegados, no tengan miedo, pero para que no nos enredemos en el cable del micrófono, así pueden escuchar todos un poquito aquí. Que tienen un poquito de hierba, bueno, igual si la acercan, si no, igual después en el momento de la ofrenda también o algún caramelo que tengo en el bolsillo, algo que quiero donar, ¿no? Porque recibimos tanto de la Ñuque Mapu, recibimos tanto, le pedimos tanto, le sacamos tanto, que bueno, esto quiere como ayudarnos a decir agradezcamos, alimentemos lo que es la fuente, ¿no? De la vida, la fuente del alimento, la fuente del pan, la tierra, que produce tanto y que nosotros a veces nos olvidamos de cuidarla y de realimentarla. Gracias a Dios va entrando esa conciencia, ¿no? De lo ecológico, de cuidar la naturaleza. Bueno, ahí han ido acercando para que cada uno después le van a ir repartiendo un puñadito, un poquito nada más. Ya está. Con lo que hay está bien, alcanza. Porque es el gesto. Ahí ya hay suficiente como para... Ya está. Volvemos a los lugares y así vamos empezando también. Con Seferino. Ya se me olvidaron el lema. No los asuste la lluvia, está viniendo. Miren qué linda la lluvia. Bueno, es parte de la naturaleza. Con Seferino. Caminamos juntos, peregrinos, una vez más, con Seferino, peregrinos, con Seferino, peregrinos, caminamos juntos, qué lindo, mire cuántos somos, nos damos un aplauso de bienvenida. Bienvenido, bienvenido peregrino, bienvenido hermano, bienvenido Peñi, bienvenidos. Está bueno Marí Marí, Lamien Marí Marí, Puquepeñi, Inché Seferino Ñancufilú, Comunidad Mapuche Carmen de Patagones, Feley. Hoy vamos a hacer una ceremonia nuevamente al amanecer
para Ceferino, para todos los peñis presentes, y vamos a pedir llevarnos lo mejor de este lugar, donde Ceferino año a año nos convoca y nos brinda ese amor, ese cariño, esa esperanza, esos dolores que a veces no lo podemos soportar. Ceferino lo soluciona. Yo vengo con un testimonio de parte de mi señora esposa, que realmente sufrió una causa bastante importante de salud durante el año pasado y parte de este. Vino con muchos dolores y ayer me decía que increíblemente no siente nada. Por la alegría de estar acá compartiendo con Ceferino y con todos ustedes que son los fieles, que vienen año a año a darle la veneración a nuestro querido santo y nuestro querido Machi, espiritual para las comunidades mapuche. Yo le digo que santo Ceferino, porque Ceferino ha hecho tantos milagros que lo sigue haciendo, y hay fe de todo esto, ¿no? Bueno, lo que les voy a pedir es que por favor tomen un poquito, ya los que han estado años anteriores saben, un poquito, así alcanza para todo y lo compartimos. Acá el Peñi va a pasar y todos, por favor, tomen un poquito de lo que está en la cajita para poder hacer la hilateada y poder comenzar esta ceremonia. Muchas gracias. ¿Me puedes venir a ayudar a bajar para que venga y me ayude? Bien, el gesto es saludar al sol, digamos, orientar nuestra mirada, nuestro corazón al sol, aunque hoy no lo vamos a ver, pero sabemos que el sol siempre está, como dice el dicho, y es la madre tierra la que va el movimiento, ¿eh? Y entonces saludar un poco es aquel que es la luz para nosotros, ¿no? Orientar el corazón, la mirada, de donde recibimos luz. Esa luz y ese calor que fecunda la tierra. Por eso la ofrenda que tienen en la mano, ese puñadito lo van a tirar sobre la tierra, no al fuego, sino es como una ofrenda a la madre tierra, para que la madre tierra siga siendo fecunda, decimos. Un poquito, cada uno agarra un puñadito y le pasa al vecino, el que toma un poquito más lo reparte ahí a los que están cerca. Y los que no recibimos, igualmente en el corazón, en el deseo, en el pensamiento, agradezcamos tanto que la tierra nos da, nos produce, nos nutre, nos alimenta, nos sostiene. Entonces es un gesto de gratitud. Por un lado, orientamos la vida a la luz, al sol, a lo que nos da calor, a lo que da la fecundidad a la tierra. Y por otro lado le ofrendamos a la Madre Tierra para que la Madre Tierra siga siendo fecunda, fuente de vida, fuente de pan para todos. Es un gesto de gratitud, que lo tenemos también en la Eucaristía. Cuando en la Eucaristía, en el momento de la Eucaristía, decimos la ofrenda. Acercamos pan y vino y cada uno ponemos algo de nuestro bolsillito para compartir. Y eso es de alguna manera agradecerle a Dios lo que tanto recibimos de Dios. A veces le pedimos y a veces nos quejamos y no sabemos descubrir a veces, bueno, esas riquezas que dan más valor a tu vida que lo que está en el bolsillo. Y esto también tiene un poco ese sentido, es decir, cuáles son las cosas más esenciales que nos sustentan, nos alimentan, nos sostienen, nos dan luz y calor. Y es desde el interior, desde el corazón. Bueno, vamos a ir avanzando con la rogativa. Bueno, hoy quiero comentarles que esto tiene mucho valor porque en esta fecha mi padre, el lonco Jacinto, como muchos los deben recordar, el 12 de septiembre va a cumplir 2 años que se fue de esta vida. Él tenía un par de proyectos para su ceremonia, para venir a Chimpay en aquel 2022, cuando estaba la ceremonia de Chimpay, él estaba internado ya.
y no salió más del hospital y luego se nos fue de este mundo. Y yo hoy, dejando pasar 2 años, porque nosotros, los mapuches, tenemos por tradición de este luto de 2 años. El año pasado vine porque él me entregó su legado y me dijo que yo tenía que continuar con esto, el día que él no esté. Por eso hoy me encuentro con todos ustedes, Peñi. Y hoy vamos a tener una serie de sorpresas y de cosas lindas para brindarles, porque él, parte de esto que lo que vamos a hacer hoy, es lo que él quería y no pudo llegar. Y yo lo voy a concretar. Queridos Peñi, le voy a pedir que esto que tenemos en la mano, este muyaico, no es para tirarlo al fuego. Esto no se quema. Esto se tira a nuestra Ñuque Mapu, nuestra madre tierra. Bueno, aquel que quiera hacer algo, se quiera arrodillar y tirar el muyaico arrodillado, lo puede hacer, pero no lo tiren al fuego, porque esto no se quema. ¿Feley? Bueno. Si hay algún otro cultrún, se arrima aquí. Muy bien, ¿de dónde vienes? Muy bien, ¿tu nombre? Juana Elena, qué lindo. ¿Y allí tienen también una comunidad? No, tenemos un proyecto de la web. ¡Fuerte esas voces! Somos Peñaguantú. Kalpun Kucha. Mañamun Kutachao, Mañamun Kuchipapay, Mañamun Laman, Cesarino Lamocurra. El leñito con Cesarino. Con fuerza, arriba las manos. Fuerza esas manos arriba al cielo. Gritamos con fuerza. El corazón goza, salta de alegría. Gracias, Padre Dios. Acompañamos con nuestras palmas aplaudiendo.
lindo sentirnos pueblo, sentirnos peñis, sentirnos hermanos, y como los cultrunes, ese latido profundo del corazón de cada uno, y ese latido profundo de la ñuque mapu, que va impulsando la vida como el corazón. Por eso esos cultrunes un poquito son tocados en estos momentos de como invocando, suplicando, como lo hacemos con nuestra oración. Y en la fe nosotros celebramos al don del Espíritu, que es viento, que es fuego, que se hace ver, que se hace sentir, un fuerte ruido, dice, lenguas de fuego. Y qué lindo, bueno, signos un poquito que nos invitan como a sentir ese Nehuel, esa fuerza, ese Espíritu de Dios que nos va dando luz y calor, del cual el sol es signo. Por eso el Padre Nuestro que nosotros rezamos, después los hermanos nos van a repartir el mapuche, una pequeña hojita, para que después los que deseen la vayamos aprendiendo. Y, exacto, vamos a dar la vuelta, muy bien. De a dos se van poniendo, vamos de a dos, vamos a dar la ronda al fuego, el baile, saludando un poquito al fuego. Podemos ir acompañando con las palmas. Eso, a dos, eso. Vamos juntos. Baile, Namun Purum, la danza, la alegría, el celebrar. A veces nuestro cuerpo se va endureciendo porque nos falta ese Nehuel, el espíritu es inquieto, dinámico, creativo, y nos pone en movimiento. A veces nos vamos como momificando frente un poco a tantas intemperies hoy de nuestra cultura. A veces nos vamos momificando y el espíritu viene a hacernos dinámicos, a ponernos en camino, a movernos, a salir, ¿no? A hacer una iglesia en salida. Bueno, Seferino es un hijo de esa actitud, de esa docilidad al espíritu, estar en camino. Por eso también la danza, en el momento de oración, llegó la Virgencita, ya estamos en las 9 de la mañana, no me asusten, yo. Bueno, también ahora Marito van a recibir algunos, después la idea es, nos han traído el Padre Nuestro, el Mapuzundún, después los que lo recibimos, si quieren lo pueden ir multiplicando o buscando en las redes incluso para aprenderlo. Ahora Marito lo va a rezar, y nos unimos nosotros en esa oración, en esta plegaria a Padre Futachao, a Dios grande. Podemos empezar a repartir el Padre Nuestro.
Queridos Peñi, queridos hermanos en Cristo que hoy están acá junto a este fuego y a este momento tan lindo y tan especial. Por eso decía el Padre Pedro que lo multipliquemos, porque no trajimos tantos. Están carísimas las fotocopias, sinceramente. Bueno, pudimos hacer y trajimos lo que pudimos, lamentablemente. Sepan disculpar a alguien que no lo va a poder obtener en sus manos. Ahora vamos a hacer una pequeña ceremonia. Tenemos un par de sorpresas y cosas importantes para nuestra gente seferiniana que nos visita y que lleva adelante esta movida tan importante, tan grande. Entonces, Peñi, ¿conocemos a alguien que vaya repartiendo así? Sí, ¿no? Bueno. Marito, por favor, sacate ese trailón. Entregásele ahí al Peñi. Vení, Marito. Marito es un joven mapuche que quiere aprender y que está aprendiendo. Él es hoy el compañero de nuestro querido Padre Pedro, que es uno de los precursores y es una de las figuras de las personas que ha llevado adelante a Ceferino en todo este movimiento que nos encontramos hoy en Chimpay, todos juntos. Marito, él se puso su trailonco, y ponerse el trailonco es algo que uno lo hace de voluntad propia porque quiere demostrarle a su gente de dónde es y quién es. Pero nosotros, las comunidades mapuche, hoy lo vamos a consagrar a Marito como huerquén y le vamos a poner este trailonco. Y hoy Marito no va a ser simplemente una persona que lleva un trailonco y que acompaña al Padre Pedro. Hoy Marito va a ser un huerquén de Ceferino y de las comunidades mapuche. ¡Feley! Esta es una de las sorpresas que yo tenía para brindarles a todos ustedes y al propio Marito, que es mi primo segundo, hijo de la hermana de mi padre. Y es un gusto, querido primo, que vos estés compartiendo y lleve adelante este veneroso santo que tenemos, este machi espiritual de las comunidades mapuche que es Ceferino Namucura. ¡Felipu! Acá el Peñi Pichicura le va a poner el trailonco a Marito. Bueno, acá tengo una Lamien, amiga, que es la hermana del señor del sonido. Está la señorita de la hermana del sonido. ¿Cómo es?
María de los Ángeles, ¿está? Por favor, acérquese. Acérquese. Querida Lamien, yo le voy a entregar junto a mi peña este tejido sagrado. Los tejidos nuestros son sagrados porque todos tienen algo diferente y es el nehuen de cada tejedora y de cada persona que realiza esto. Así que yo le quiero obsequiar esto de recuerdo y que nos tenga siempre presente. Esto no se vende. Hay muchos lugares que lo venden. Esto no se vende como nuestros instrumentos. Estas son creaciones nuestras y se obsequian. Nosotros los mapuches los obsequiamos. Y esto para usted, querida Lamien. ¡Felaipu! Bueno, nos estamos acercando a algo hermoso, lindo, que yo junto a mi padre consideré que iba a ser algo que si él lo hacía maravilloso, y este regalo es particularmente uno de sus trailoncos de mi padre que él usaba en ciertas ceremonias. Y este trailonco, el gusto y las ganas era de obsequiárselo a nuestro querido sacerdote que tanto le ha brindado a Seferino y se lo quería poner en su cabeza. Y es al padre Pedro. Esto. Esto es el trailonco sagrado como el que tengo yo. Porque el trailonco es de nuestro lonco consagrado en Anecón Grande. Y acá estamos. Pedrito, por favor. Esta era una de las sorpresas, Pedrito. ¡No! Bueno, por último, yo voy a pedir por favor que se acerque, porque no lo vi por ningún lado, a nuestro querido padre obispo Esteban, que no lo he visto a mi padre obispo Esteban. El padre obispo Esteban y el padre Pedro eran los amigos de mi padre. Él decía que ellos eran sus amigos. Y bueno, acá estamos. Querido padre, esta boina era para usted. Esta boina la mandó a tejer mi padre para usted. Esto es cuero de oveja auténtico. Es de una machi. Y esto, mi padre era lo que les quería obsequiar a sus amigos
como él decía, mis padrecitos. Es un gusto hoy poder entregar esto para mí. El año pasado, sepan disculpar, pero vine con mucho dolor por las consecuencias que habíamos pasado. Pero hoy, nuestro Nehuen nos permite hacer esto. Acá mi querido Peñi se lo va a poner en su loco. Rosario de la Paz. Bueno, ya terminamos, lo último. Me falta mi Peña de Neuquén. Está por acá mi Peña de Neuquén. Juancito, estás por acá. Gritame si andás por acá, Juancito. Me ha fallado mi Peña de Neuquén. Anoche lo vi y hoy no está. Juan. Bueno, lamentablemente no ha venido. Para él teníamos una entrega para que lo lleve y lo presente en San Ignacio, donde mi padre no pudo llegar. Para que lo presente y luego lo traiga y lo devuelva a la comunidad. Porque él también, un amigo de mi padre. Pero no está. Este poncho lo recibimos el año pasado de parte de la comunidad de acá de Chimpay y de los sacerdotes. Este poncho ha visitado muchos enfermos, como decía Pedro, porque este es el objetivo, de que es un poncho que lo tengan los enfermos y que lo toquen y lo veneren, porque este es el objetivo. Lamentablemente mi Peñi no está, pero bueno, no se lo vamos a entregar, lo vamos a cuidar nosotros, porque nosotros realmente tenemos ese criterio. Va a volver a estar con nosotros, Pedro, y se lo vamos a ir llevando a los enfermos como lo hicimos todo este tiempo. Esa es la idea. Muy bien, queridos Peñi, de parte nuestra esta ceremonia ha terminado, si no se les hace tarde para la peregrinación. Vamos a rezar el Padre Nuestro en Mapuzumún, todos los que tenemos el papelito. Feley, muchísimas gracias por todo y gracias al Padre Pedro que me ha permitido el Fatachau, nuestro Genechen, nuestra Ñuque Mapu, que nos da y nos brinda todos los días lo que necesitamos. No salió el sol, pero ahí detrás de esas nubes está el sol, siempre está el sol. Feley Pu, Feley. Y podemos hacer el gesto de elevar nuestras manos al cielo, para que el calor del sol que está y da fuerza a la creación, como signo de esa fortaleza que viene de Dios, de su Espíritu, nuestras manos iluminadas sean portadoras de esperanza, esas manos que manifiesten lo que el corazón lleva y late. Y después la comunidad, después de rezar el Padre Nuestro, el Padre Obispo va a bendecir el agüita que nos han preparado para cada familia, la comunidad aquí de Belisle. Así, con nuestras manos abiertas hacia el cielo, vamos a unirnos en la oración. Nos han repartido el papelito, después lo iremos aprendiendo. Inchitain Fatachau, bueno Mapumeu Meleimi, Jane Purakem Petamili, Tupa Pechimeu, Tamigere Chenguer, Feu Pechen Tamiayen, Nao Mapumeu, bueno Mapureke, Elo Moyinta Inkofke, Felentu Meyem, Hoy Malmoyinta Iñapka,
chonguechita yo inmaten, punchitaín naftañé, elo mamukiliyin, conae besaque surumeo, camontú lemuyin, fil besaque surumeo, y decimos todos Felipe May. Felipe May. Felipe May.